si è satisfait de vos premiers transports brillés la patience. Je les contrains par ma présence, laissons-les éclater en paix. Elle est Hermnestre, et vous tendre le seul, que j'aime à distinguer dans un moment si doux. Vous qui d'une ardeur empressée donnez l'exemple à ces heureux époux, présidez à leur jeu. Qu'une vive allégresse, que les banquets d'hymen couronnent ce beau jour, et bientôt, venez dans ma cour de vos frères suivis, goûter la double ivresse. Et de Baptiste, et de l'amour. Leurs inimitiés m'ont fait verser de pleurs.
Thank you.
De vous ouvrir mon cœur et de vous révéler un effrayant mystère que jusqu'à ce moment ma bouche a dû vous taire. Vous voyez Némésis dans l'équipe sévère venger les attentats dès longtemps mon courroux sur cet hôtel sanglant. Et vois le père de vos nouveaux époux. Il je frissonne. Ce juste sentiment n'a rien qui vous étonne. Mes filles, aucune de vous ignore qu'Égyptis m'a chassé de mon trône, qu'il ordonne ma mort, qu'il nous fallut longtemps traîner dans sa climat une misère affreuse, implorant des mortels la pitié des dénieuses et des dieux les secours trop lents. Que le résoudre hâtait notre perte. Il cache ses desseins sous des voiles trompeurs, nous a pris contre nous la suivre à force ouverte. Ses serments, il couvrait le piège de la mort. Juste Dieu, prémissez du sort qu'il vous arrête. Par les graves sévices, il charge de ses coups. Il veut de votre hymen ensanglante et à peine, et nous devons périr des mains de vos époux. Mes filles, il est temps d'égaler au forfait mon affreuse vengeance, et c'est de vous. J'ai la tort.
table, j'irai par Nemesis, et si le soleil vengeur, j'irai servir ma haine implacable contre mon barbare oppresseur. Ce sera fait entendre dans leur flamme tel trépas. Je vous vois frémir de colère, étincelle dans vos yeux. Vengez-vous, vengez votre père, vengez la nature vieille. Vengeance, je t'observerai, tu gardais le silence. Mes sœurs, je les déteste, elles me font horreur. Perfide, petite, quelle affreuse noirceur, au fils de votre frère, unir nos destinées, enfoncés par nos mains, nous moutons dans leur flanc. Et des flambeaux de l'imminime éclairer leurs corps expirants. Je prends sur moi tout le fardeau du crime. Ce n'est point à toi de juger si ma vengeance est légitime, et c'est à toi de me venger. Ainsi, assure-nous-t-elle,
vous la bête, vous avez juré. Un serment qui m'est fidiqué, arraché par la loi suprême, qu'imposait ma vengeance et la nécessité. Les dieux savent. Le ciel a testé par vous-même, c'est la force des miens et leur sincérité. Tu pourrais me trahir. Plutôt mourir, c'est heureux. Je veux également et dois vouloir mourir. Le ciel l'a condamné, puisque je veux qu'il meure. Veux-tu me livrer à ses coups? Veux-tu d'un fol amour me rendre la victime? À l'auteur de tes jours, préférer un époux. Faut-il pour vous aimer ne pas haïr le crime? Crains-tu attirer sur toi ma haine et mon courroux? Mon ordre est prononcé, c'est à toi d'y souscrire. Avez-vous pu me le prescrire? Quoi, vous aurez dit que ma main dans le cœur de l'époux plonge frère assassin? Vous osez l'ordonner à cruel, à barbare? Perfide! Digne de la lumière, tu sais qu'un oracle effrayant menace Danaüs de tomber expirant sous la fatale main d'un des fils de son frère. Et tu voudrais, pour sauver ton amant, voir immoler ton père. Mais tu le voudrais vainement. Tremble! Jusqu'à
scaler fixé, où doit couler le sang du perfide lassé. Tes regards vigilants que tu ne verras pas vont assiéger tes pas et pénétrer jusque dans ta pensée. Si mon secret peut t'échapper par un coup d'œil, une parole, surtout de la marée, amène-toi, va-t'en. Thank you.
Dieu qui formait les cœurs, les mains, la terre et les gens,
Insensé, dont ton cœur me paraît suivi. Crains-tu de rencontrer les regards de lancer? Ne suis-je plus l'époux que ton cœur a choisi? Oh, le petit enfant de ma pensée. Mon cœur, tu le sais trop, mon cœur est tout à toi. Voudrais-tu de ma tendresse? Sœurs viennent de leur foi de renouveler la promesse. Crains-tu de confirmer un saint engagement qui remplit tous mes vœux et ceux de ton amant? Souviens-toi de l'amour d'une qui nous engage. Que j'ai promis ton cœur, que j'ai donné ta main. De sang-froid, ciel, quel excès de rage. Rends-moi ton cœur.
satisfait d'avance. La part autre était prévenue. Avant de rompre le silence, le regard s'était entendu. Avant de rompre le silence, le regard. Le regard s'était entendu. À l'instant, je vous perce le cœur. Ton sang se glace d'horreur. Inconcevable ne tiendra pas contre mes soins. Crois en mon amitié, bientôt je te rejoins et la rase à nos voeux soumise et plus traitable. Pélagus, cours les épier, que ma volonté soit suivie. Tu me répondras sur ta vie d'un mot ou d'un regard qu'il pourrait s'envoyer. Vous, dont la crainte et la tristesse ne troublaient point les désirs amoureux, amants heureux, à la félicité qui va combler vos voeux, préludée par votre allégresse. Allez, après ces jeux, goûter un si beau sort,
dans les bras de Lina. Vous irez à la mort. Thank you.
dire encore. Votre frère vous abandonne. C'est en vain. Rendez-vous à mes pleurs douloureux. Serre ma haine et remplis mes voeux. La pensée à vous voler dans ma mort. Immole-moi l'incès et meurs ensuite si tu veux. Parmi l'affreux tourment, éprouvez ma constance. Il compte par les mailles se sacrifie. Son crime par ta mort ne peut être expié. Mon père, aie pitié. Perfide, serre ma vengeance. Sûreté, mon sort de cet appartement, environnez la porte, ne l'ouvrez qu'à la seule, et surtout qu'il n'en sorte que pour recevoir la mort. Et quoi, ma prière? Elle est peine. Votre cœur, il ne peut changer. Que l'amitié succède votre rêve. Le sentiment est étranger. Ne laissez-vous sans espérance. Il y a de peur de faire changer. Ah, mon père. Serre ma vengeance. Thank you.
Dieu, je vois. Transporte d'enivrer son âme. Fais-tu, laisse-moi. Cher objet de ma flamme, n'écoute que l'amour dans des moments si doux. Adieu. Que vois-je? Des pleurs inondent ton visage. Oh, cher époux, rappelle ton courage. Qu'entends-je? Je sens tout le mal expiré. Parle. Lassez. Il faut nous séparer. Nous séparer? Qu'ose tu dire? Oh, mon cœur se déchire. Nous séparer, grand Dieu, qui nous en fait la loi? Par une fin d'ardeur en apposer ma flamme offensée, mais j'ai su lire dans ton cœur, perfide, tu trahis l'insée. Qu'entends-je, ô ciel, quel soupçon au délu? Moi, te trahir, vous le saurez, grand Dieu. Madonna.
Thank you.
ma vengeance est-elle remplie? La sœur est-il mort de ta main? Raymond, parle. Une main a sauvé la mon sang, toute ta barbarie. Pourquoi ne pas offrir à mon œil curieux le corps pâle et sanglant d'un traître que j'aborde? Qu'ai-je entendu? La sœur, elle vit encore. J'ai sauvé mon époux. Je vous regrette. Ma haine est trahie, ce fer n'est point ensanglanté. Oui, j'ai trompé ta cruauté, noce, échappe à ta furie. Perfide, tu vas subir la mort la plus affreuse. Prive-moi de ma fille, elle m'est odieuse. Vos crimes me la font haïr. Qu'on la charge de fer. Et mes mains s'y vont offrir. Je prouve ta vengeance. Elle n'a pu tromper ma vigilance. De ce palais il n'a pu fuir. Elle a cru l'y cacher. Son espérance est vaine. Marchons, qu'il tombe sous nos coups. C'est peu dissant avec couler ma haine. Si celui de la sœur échappe à mon courroux. Reconnaissance, ma haine est trahie. Armez-vous pour achever ma vengeance. Une victime échappe à mon courroux. Hypermnestra, ma haine a soustrait son époux. Caché dans ce palais à la faveur de l'ombre, je le cherche en vain. La nuit sombre dérobe le traître à mes coups. Sous-titrage Société Radio-Canada.
e vous trahîmes l'espérance. Et soustrayez la sœur à mes coups. Dieu cruel à la moindre place, vos foudres éclatent sur nous. Vous vous enivrez, Dieu jaloux, du doux plaisir de la vengeance. Cette suprême jouissance, pour vous seul la réservez-vous, pour vous seul la réservez-vous. Dieu cruel, à la moindre face, vos foudres éclatent sur nous. Vous enivrez, Dieu jaloux, du doux plaisir de la vengeance. Cette suprême jouissance, pour vous seul la réservez-vous, pour vous seul la réservez-vous. Seigneur, l'insé à courant du rivage, suivi de ses soldats, s'avance vers ses lieux. Venez, je vais l'immoler à vos yeux. Vos filles ont voulu lui fermer le passage. Tout leur sang répandu vient d'expier leur rage et d'apaiser le sang de leurs époux. Mes filles, adieu, tous fuient ou tombent sous ses coups. De mes gardes ses pas rassemblez les cohortes. Suivez-moi. Du palais, on attaque les portes. Pour les défendre, on fait de vains efforts. Qu'on amène Hyperménestre, oui, je veux l'immoler. Oui, que son cri de mort dans mon cœur retentisse et que mon trépas s'adoucisse en voyant tout son sang couler. Applaudis du piège où ta main m'a conduit, mais perfide, de ton crime tu te flattes en vain de recueillir le fruit. Oh, que me connaissez, Dieu, rendez-moi justice. Dans l'immol à mes yeux, frappez comme m'obéisse. Déjà de votre appartement, la barrière est forcée. Vos sujets révoltés se sont joints à lancer pour fuir. Seigneur, vous n'avez qu'un moment. Il ne doit plus en ma puissance de m'immoler la sœur et d'éviter la mort. Mais avant que le traître ordonne de mon sort, je jouirai du moins d'une double vengeance. Perfide, meurs! Tiens, reçois le prix de ta cruauté. Arrêtez, Hyperménestre. Adieu, sauvez mon âme. Ne parlez plus. Oh, cruel, je me meurs. Éloignez-la de ces scènes d'horreur et rappelez ses yeux à la lumière. Mes frères sont vengés, j'ai puni les forfaits.